Tuan ini mamak nang gadang basa batuah di anjuang tinggi di ambagadang sandi andiko dalam kampung tampuak tangkai di nagari. Namba umpamo kayu gadang di tengah koto baurek limbago matan badahan cupak jorantang barantiang barih jo balabeh babungo rimbun di adat babuah katonan bana. Ampe-ampe jadi salapan ditambah dua mangko 10 olon diliek la dimakan raso la tibo dalam tubuh. Takile ikan dalam air ikan takile jalo tibo la tentu jantan batinonyo. Itulah naniak mama. Mohon maaf ambo mama ambo. Mama duduk di bawah, ambo duduk di atas. Kok salah adab ambo tentang itu? Karena di Minangkabau ku kerajo nang pulang takui ikan duonya bu. Pertama makan dekat mentuo, nang kedua mengaji dekat orang santiang. Tu abi kepandian wak dengar. Ba makan dekat mentuo. Contoh bapak-bapak dulu termasuk Pak Sekda. Waktu nikah bini pertama dulu. Ibu kalau ngecek bini pertama tu lah nyariang telinga. Mau kasihnya pertama beliau nikah untuk nak. Nah, ada kerupuk anyang, ada maco bule, ada rendang ayam, ada gulai daging. Seketika makan baru-baru di rumah mintuo dulu nan maaf ambil anyang. Sudah tu kerupuk sambal lado. Hanya kucing ayam tu ambilan. Amade tulunnya cacing dalam randang tu ambilan. Kamu ambil calik mintuo ni calik je kawak. Atau kia-kia pupu aja kerupuk anyang tadi pak. Beko lah jangan sebalik riman darui parui ko hanya ke bini bawa randang tadi kemari lah katanya.